He whakairo i kitea i te whārua o Ōruru i whakahoutia ake kātahi ka whakahokia ki tōna kāinga tūturu ki Te Hiku o Te Ika. I tū he pōhiri motuhake ki te marae o Te Kauhanga i Peria i Te Pātū kia pai ai tā ngā uri o Ngāti Kahu maimoa i te taonga nei i mua i tāna noho atu ki te whare pupuri taonga o te rohe. Anei rā a Harata Brown. Whakahokia ana te taonga nei ki roto i te poho o Ngāti Kahu. He tohu rangatira, he tohu, he raukura, he manatunga mō tō tātou iwi, tō tātou hapū. E hia kē ngā tau ka mea mai a ngā hapū e karapoti nei a Te Kauhanga, ehara tātou i te iwi whakairo. Ā, nā runga anō i tō tātou piringa ki te Hāhi. Engari, nā te hurainanga mai o te taonga, ka whakamōhio ki ngā iwi katoa o Muriwhenua he iwi whakairo kē tātou. I te tau 2019 ka kitea te taonga ki roto o Ōruru Karangapā Tahataha, Ā, hei tā ngā kaitiaki, he kura huna ki te ao tawhito. Kāre taea ngā tākuta i Tāmaki te tāutu he aha te kaumātua o tēnei taonga. Engari e whakapae ana mātou 200 tau ki muri te kaumātua o tēnei taonga. He maha ngā pakanga i roto i tā mātou riu, nā reira kāre taea te te wetewete, te, te kōwhiri ko tēhea te pakanga, engari, āe, he maha ngā pakanga i kimikimi tētahi o ngā tauiwi nei i te taonga i, i roto i te paru, i roto i tētahi repo. Ko tana momo he rākau tōtara, ā, ko te amo te pātaka, ā, te wāhi, ā, i hanga pīrau haere. Ā, 2019, ā, i waipukengia tētahi o ngā pāmu ki raro rā. Me te whāinga matua, kia whakatū whare taonga taketake ake ki ngā uri nei o Te Pātū ki Kauhanga. So tērā te tino wero. Ā, pērā anō ki ngā taonga katoa, ngā kōiwi, ā, i hikina e taku matua ka mauria atu ki te whare taonga. Ā, ko te aronga, ko te whāinga i tēnei wā tonu, Kia whakatū ai tētahi whare taonga ki Pēria, ā, kia whai wāhi ai tātou ki te manaaki, ki te tiaki i ō tātou taonga, ā, ki tō tātou wā kāinga. Tōna wā, ka taea e tātou te kite i tō tātou taonga ki te whare taonga o Te Ahu, so ka kite wā tātou mokopuna i taua taonga ki reira. He akoranga noki mō tātou. ā, mō ngā uri whakaheke, ā, pēhea te āhuatanga o te whakairo, ā, i runga i te pātaka kai. Ai marika he taonga tuku iho e whai matapihi ai ki te ao o ngā mātua tupuna, ā, ka noho te taonga nei ki roto o te ahu i Kaitaia mō tēnei wā. Hārata Brown, Te Karere.